Sa totoo lang, magayon magburbayli, adi. Magayon magburbayli pagkaaga. Ha? Ta malipot-lipot na. Mga tugangan sa tuya tabi na kapalibutan. Medyo malipot-lipot na ang panahon, kaya magayon magburbayli, adi. Druda plusun lamang kita, adi. Kumusta po kita, boss? O may salbatana, may text digdi. May nag-aapod pati. Ano daw ang gusto sabihon kay ni? Hello? Good morning. Dapat ano mo sa ere, alas 5 ang programa mo. Natapo. Nagabot ka naman nun yan, alas 5:22. Latusod. Sige po. Kudutong kan singit mo, makanchaw ka pa. Okay, sige, bye-bye. Babaying ini, makanchaw pa ng ganun. Bueno. Araman ta daw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kay Bapuan Mega Force Patrol Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Pasok. Angel. Baby Angel. Hello, baby Angel. Nawara, lugod na. Okay na tabi. Si Karen na lang. Dumang kita mga tugang kay si baby Angel. Dapat palang kay di Jojo. Ang apon ko palang kay ding mga girls ta. Henry's Angels adi. Adi pala adi. Kita patangara po dan tama yun, nagkaigwa akong ideya. Henry's Angels. Yan. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, baby Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good Yes. morning sa mga paraantabay. Good morning. Good morning. Kumusta? Survive pa man. Biyernes na, VP. Okay, sige, go. Sa mga dugang tapang barata, VP Henry, dahil sa makaskas na pag-apod sa 911, as in action kan mga personalized kan Legazpi City Police Station, matrayong pong naarestar ang suspect sa robbery incident na nangyari dyan sa barangay Binanwahan. Sa incident report na ipanaluwas ka na sabing Hepatura, alas 2:58 nin maaga, kanakalis na aldaw, kan mag-apod, ang sarong kagawad ka na sabing barangay sa 911 para mag-request ng police assistance dahil sa alegado harabasan sa indang barangay. Dahilan kay ni makaskas ang naging pagresponde kan mga personalized kan Legazpi PNP kung sa investigasyon kan mga otoridad nagluluwas na persahan na naglaban suspect sa sarong kusina para tabagon ang duwang cellphone na manakantidad ni na sobra sa 15,000 pesos. Ang nangyari, VP Henry, nagimataan babaeng biktima asin nahiling mismo ang suspect kung kaya nagparasuryaw ini para maghagad ng tabang alagad ana suspect ang nagdulag pasiring sa purok 4 kanasabing barangay. Makalihis mag-apod sa 911 in 2:58 nin maaga. Nag-abot ang kapulisan nin alas 3 nin maaga. Matapos na makuha ang description kan mga kan suspect, tulos na nagkondukta nin hot pursuit operation ang mga nagresponding pulis asin alas 4:30 nin maaga kan mahiling asin madakop na formalmente ang suspect asin dumanaman na recover ang mga hinaabasa na cellphone na sa iyang posesyon. Sa ngunyan VP, ang suspect na dinara sa Legazpi City Police Station para sa magakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Okay. Yan VP Henry ang mga pero rin nga nito siya inano-ano? Warang ato mariw. Tarong ba ka na pag nagsuryaw ka? Di ba kan may nalaban ang suspetsado? Lalo VP kung may darang kutsilyo maya. Inay ko po. Kundi talagang pagsabi nga ng titogot na. Hagan duman na sa nalong VP Henry kung siya. pagkasabi na oras mo na talaga. Masyado ang gibuhon mo, oras mo na. Di ba? Okay. Apo. Sige. So yan VP Henry, ang mga dulong tapang istorya halit sa luwas, Angel Mustasa, DCGP. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, Noel Manalo. Ining Noel nene ko, naman ang terada muna naman. Good morning, Noel. May advantage talaga. Pondo ako dyan, Noel, kan mga intriga mo, ha? Karawayon ka na. Nasa linyaman si baby Karen. Karen, good morning, Karen.
Good morning, VP Henry. Reappointed man giraray si dating board member Raul Rosal bilang provincial administrator kan gobyerno provincial kan Albay sa lindong kan administrasyon kan sa iyang tugang na si Governor Noel Rosal. Iyan ang kinumpirang mismo kan dating opisyal sa entrevista sa iya kan DCGB News kung sa insusog sa iya kasuhapon kan giraray siyang pinag-reappoint kan gobernador at in ang reappointment sa iya ali man mismo sa desisyon giraray ni Governor Rosal. Susug man kay dating board member Rosal, handa man giraray inihumampang sa sanggunian pandalawigan ng Albay. Kung in kaso paapudan siya for recurrence, dahil ta nasa sa indaman-an, kung gusto nintang ipapod ining nasabing persona na iyong talagang itig-appoint kan gobernador bilang sa iyang trust and confidence. Matatandaan pa no, na kan tuminalikod baga na regular session, kanday ini si dating board member Rosal na concur bilang administrador provincial, matapos na daipaboran kan mayorya o kaya pitong mga opisyal kan sanggunian, an sa iyang concurrence sa nasabing posisyon, kung kaya minabilik kilala ini, susug sa appointment sa iya ni Governor Rosal. Yan ang report, Karen Ala. Pero ano sabi, Karen, anong Yes, appointment niya? Acting capacity or anong klaseng, di ba, pwede ba kaya na acting or gari para sa full pledge? Acting una VP Henry, kung pagbabasihan bagatabian na proseso talaga, dapat makoncur talaga siya. Yung nga ni Ana piglalauman niya na dapat makoncur ko ta siya. Pero sabi nga ni mismo ni dating board member, depende nga iyan sa sanggunian. Pagtawa nga sinda kung pagpalaabot sila. Nya, ano ang chance na makalusot siya? Din kasiguraduhan, masingani siya, nagsabi na, di nga niya kitang kasiguraduhan, pero susugman nga ining reappointment na ini, sa desisyon ni Governor Rosal na yun talagang may pinaka-desisyon. Iyon man ang gata. Kung yan, sabi nga ng pig-apod na trust and confidence. Kung ano ang gusto, yan pwede dyan na may bugtak. Iyan, ko-terminus yan sa termino kan ehekutibo. Buda talagang limitado ang mga pigpipirman niyang dokumento. Taday pa man nga siya nako-concur. Gari ba sa pagtapos ng gadkan sa imong term, tapos man ang sa iyang trabaho? Roger on that po. Diba? Parang pagmamahal. Ade? Paparay pa na kita. Okay, sige, okay. Bye-bye. Bye-bye. Kanan ala. May taong nagpapatayo. Nagpapatayo, isus ko. Patawadag ta sa lang pagkabasa ko pa ding Ray. May taong nagpapayo sa hindi panahon at may taong walang kibo, ngunit nagpapakilala ng karunungan. Lalong mabuti ang magalit kaysa magtanim ng sama ng loob, sapagkat ang aamin ng kanyang pagkakasala ay malayo sa sakuna. Sirach 2:1-2. Mapagpalang Biyernes kapatid. Salamat padi. I love you. Enjoy your day. Ipadi, day ko nababasa sa rawit-dawit mo Good morning kay Busing Leonito Gaviria. Dumanmang, sandali, may chat si Nicola nene. Sir, pwede pa ako, alas 3:30 nene. Ay na pangyayari sa maabaka sus, kung aki ini O sige Nicole, pangalo na muna be, get well soon muna ha. Paano, kasapon, kaurong ko palang si Nicole digdi sa DCGB, sa ulok niya, marayon pa. Ngunyan da, may namatian siya marayon pa lang sa ulok niya kasapon. Ay, nako talaga. Alar Mario, nasa linya. Good morning, paring Al. Pasok, kumusta dyan? Good morning, Pade. Happy Fiesta na sa San Roque. Pagpapakusog sa debosyon, padagos na pangapudan mo niyan kan simbahan katoliko. Digdingon niyan sa parokya kan Taysan sa pamayo ni Father Rex Colarona. Preparing na para sa Grand Procession at yan na hapon kan mga santos-santas haling sa mga barangay kan Taysan, Mariawa, Humapon, Maslog, asin na mga sityos na may ermita. May misa mo na alas 4 na hapon sa Taysan Church bago ang prosesyon. Traffic advisory sa mga motorista, magbalo nin dakol na pasensya. Parte sa naman ini kan mangyayaring
prosesyon o debosyon sa pagin ng prosesyon para kay San Roque sa Desperazgo niyan sa Pamigbidan bilang misyonaryo kan Diyos sa pagbulong. Sana mga may helang idinusay ang buhay sa pagserbi kay Lord. Sa kapistahan, magiging main celebrant si Father Armando Red. Saro ini si Father Red sa mga pamosong kora paroko kan Taysan kan panahon. Na kita kato teenager pa. Haloy na pala na di. So yun na. Sen, ano si Father? Sen, nasa mo niyan? Retired na? Ay ko araw retired na ini si haloy naman ang Father Red. ganyan. Konsultiro ka, paloy na siya. Haloy na. Teenager pa ko kayo. Pamoso ini si Father Red. Dili masa na so akay itong iaki pag-iapig dadangog ko na siya. Okay, sige. Anong oras pa lang misa tabi pakiulit? Anong oras ang misa? At yan, alas 4. Alas 4 hapon. Saga, morning yan, alas 9 ang misa kan kapistahan. Ang piyestas talaga, sagang sa... Ay, sabay pala sa uruan? Saga. Oo, sagang Sabado. Yes, 16, di ba? Kaya Okay. Nuestra Señora de Salvacion baga. Iyo. Okay. Sige. Ayun. So, abangan yan. And yan, magbalong pasensya ta. Sigurado ang traffic yan. Iyo. Ritman sa na yan? Ay, ibigay yan sa prosesyon. Grabe na natin, matrapiko na ang kaisa. Okay. Okay, so yan, para mentro sa informasyon ba rin, Hali Degree Sound and Pagkaligaspi, Alarmario, DCTV. Salamat, Jimmy. Salamat pa rin Al sa report. Mientras tanto, dumang kita kay happy fiesta man sa mga taga Ginubatan. Sabi kan mga texter ta fiesta ngunyan sa Ginubatan Albay. Sige, happy fiesta. May imbitasyon nga ni sa kuya si Juan, so presidente so amigo ko diyan sa PLT College. So vice presidente na pala sa ngunyan si amigong Richard na Openya. May chat sa kuya kasuhapon 5:30 nga tabi busing sa amigo sa ngunyan Aldaw. Kaya lang di ako makakaduman yun. Tadyan alas 4 may activity girari ako sa Puro. Ihatod ko sa imahen kan Our Lady of Salvation from Puro to to Liga to Dapdap, no? Tapos pag alas 6 igwa akong appointment Ronald dyan sa suyaon dyan sa Sumlang Lake. Igwa ki activity akong attenderan sa agang ngunyan hapon. Amigo, Richard, pasensya na tabi sa masunod na lang tabi akong fiesta. Good morning sa mga taga PLT College, Ginubatan, Albay. Day ko naka-schedule sa kuyang inot ining sa kuyang atinderan na pagtiripon dyan sa Socorros pala. Diyan po sa Sumlang Lake. Diyan ang pong banggi, alas 6 man tabi. So, dahulang kong mga schedule na mga piglista ko ta. Mag-enjoy lamang. Madam Melinda Way, good morning tabi sa imo kan CMD. Maray na agad tabi Madam Melinda Way. Pwerte dyan ngayon lungganay sa mag-take out ka. Iyo nga ni kutasag, ngunyang kutang hapon. Besa na, katakol man kang oras na pwedeng bumakal kilungganisa dyan po sa Ginubatan Albay. Happy fiesta po kay Mayor Ongoko. Jimmy, nasa linya. Jim, good morning. Yes, BP. Maray na banggi. Aga. Maray na aga. Kawasa kan matangaonan banggi. Nagano kadigdi sa naganyos gader. Kadoroy awarde. Matangaon sa banggi. Alam mo, Jimmy, pigusunod ko sa taramo ni Joker sa kuya. Puna, yun man talaga baga. Dapat ang mga onboard announcers, di lang dapat ma-confine sa announcers booth. Dapat nagluwas yan. Sabi nga ni, talk to your listeners once in a while. Nakakuanin. Nasa salbatan ng pangyari sa Maabaka. Nay ko pong pangyari ito, kasabanggi. May detalye ka na nangyari? Dahil, say mo na ito. Dahil naman ako nakikilabot sa nakuha mo na sa istorya. Maduman pa, makuha pa akong istorya. Kadoroy. Sabi kan Chipo Bulis. Sabi kan Chipo Bulis. Ano sabi kan Chipo Bulis kasabanggi? Yako, sipi, importante may
mabulis ko tumawag uli, sabi ko si Ope. 5 minutes baga? 5 minutes response baga? Ha? Bago 5 minutes response? Kaya Time? nga maduman ako, nag-reply ka, day mo na, nagduda sa chip. Oo. Anong gustong sabihin nga ka to? Oo. Na-rescue na? Kinuha na so biktima? Ay, nag-ulok-ulok siya na sa COP. Pero, uminabot tabi, Jimmy, so, ano yan? So patrol car? Uminabot, makaskason man? Pagkapakapod ko sa'yo mo, siguro, nagkapirang minuto siya, ano sa patrol car? Maski rin ni call mo na so, call mo? Oh, dumin niya ang paduman. Ako baka nga niya, so, pulis, baka yung pwedeng masakayan kang biktima. Di man kami basta-basta pwedeng mag-alsa ka ito. Kung baga, di kitang expert sa pag-alsakaan. Tabla, difficile baga na nga, baka may bari o whatever. Kaya dapat, so totoo nag-alsa. Na-imagine ko kasabang gisay mo niya ako, nagamotor gayod ini, tapos nakasangsang din. Latosan tagasal. Ano mo motor? Baka niya ako may pa-check upan ini. Tatot na istorya ko sa imo. Istorya ko tatot sa mga paradangog. Okay. Pero bilib ako ang ginubatan pala may MDRRM o rescue? 24/7 yan. Oo. Sa dahao na ay nga ako makaskasong. Kaya na po lang, nga ako okay na. Ang purpose ko man sana ma-rescue so tao. Madaratulo sa ospital. Kada kulong kami duman na nakahilera. Ulo, dahil man nagkawasakit traffic. Kung nga ni, dit na sana sa auto. Dahil man kami nagkakahero. Sabi ko duman sa na mag-aguman. Nga ko, paano pag yung nga niya siya? Dahil tangay maalsan. Baka nga kung may mabarian niya aksidente. Okay na itong oksidentin. Sa matangaon sa banggi, nagaano ka digdi? Sabi mo hindi ka inuumaga. Maaga na. Ampig istorya ko sa aksidente. Ito, nagkataon sa na ito. Anapot duman, ang bottom line sa investigation, ano ang pigigibo mo sa area? Ini, pati sinawil ka ning Manalo. Ilingon mo, mapo na naman ang lalaking... Siguro man turugo na ako. Sigan kariring. Uy, rescue niya, rescue. Nakikig talaga ako. Ilingon mo. Mahapot ka na naman ugaring. Basta hali akong ligaw. Bako man so may kagat-kagat ang dinuman mo. Iba. Nagralog sa isip ko kasabay. Ano yun ako mga turog? Nagkarangin turog. May nasusundan akong duwang truck. Tulong truck. Sara labon bagang truck. Di siyempre, ma-overtake ka. Pag abot sa inutan, may sarong truck na nagpundo. Pag overtake ko, salbata na may sarong lalaki na nakadapa duman sa gilid kang poste kang, sa mga poste baga kang telcos, may nakadapa, sumutor niya, nakawagas? Nakawagas ang motor niya, ata na, nakawagas. So lalaking nakashort, dapa duman sa may gilid kang poste. Di siyempre, kabang kibangkon, kuwang ka, mapundo ka, mailing ka, o ano ka iyan. Paghiling ko ng gaduman sa kuwan, sus ko, grabe so tama sa pandok, tuminama duman sa poste kang kang alay ko buda kan kuwan, telco. What? So pandok talaga, nakuha na, hindi ko ma-describe, pero grabe so dugo duman sa may kuwan, sa may poste. Buhay. Dahil naman Jimmy, nagiro. Dyan. Dahil naghihiro, para pa daw kung ano nangyari, talang naman halatong ko pa man ito, inalat mo na ko total. Babalik pala na ko na naman sa sa ligaw. Anduda ko nga nagturog ka bako sa nako baka makatulog ito duman sa ligaw o kaya sa ginubata. Diyaw na sa MBR mo. Nag-miss call pati si Sir J. J. Acuña. Buhay na naman si Sir J. Acuña. Dati rin na nagasungog-sungog. Nag-chat ba ka sa kuya kaswapo nun? Dahil ko manabasa. Iling muna. Ang pig story. Anong sabi ni Jay? Nag-miss call man sa naday ko man simbag. Oo. Ang pig-oro ng tadi. Dahil mo na yan. Ang pigang alas ko, ano ang gigibo mo sa oras rin alas 11? Ata na nga ni.
Naiinsultuhan ako. Ta area of responsibility ko. Naiskupan ta ka? Naiskupan ta ka? Gari ko niya ako. Ano daw kung dumanon ko. Piruto na niya ako. Ako sa agama atabak ko. Sa agama na. Naiskupan ta ka palang ka sa banggi? Aram mo, Jim, so, panakadapaon na lalaki. Nakashort siya. Kang binaliktad kang rescue, sinakay naman sa stretcher pasiring sa ambulance, rescue ambulance, may binulnot na gamit, may badildaa. Tapos may nahiling duman na idea. So, apakil sa pangaran ako, kaya lang, ba mga pig-broadcast yan. Anday ko lang aram kung kumusta ang sitwasyon niya kang inalsana kan ambulansya, akan rescue vehicle. Yan. Abuton tayaon duman sa pulis. Amo. Nag-aminabot sa pulis. Sa pag-apon ko sa imo, Jim, makaskason, mga 2 minutes, 3 minutes siya, o nasa pulis. Kauron ko si Chief of Police. Oo. Anya ko, si UP, recall ta, uya na, naghiyom-hiyom na sa COP. Nya ko, sino anya yan, tumawag sa'yo? Nya ko yung kuha namin, yung angkor naman, si Henry M. Naghiyom-hiyom na naman. Ano man ang ulok-ulok man ng COP man? Hindi ba yan yung lalaking hindi inuumaga? Oo. Ay, tumpak niya ako, COP. Oo. Nagulok ng diretso. Okay. Ay, nasa imo. Ako maski ako, nangangalas ako sa imo. Oo. Dahil man ako pigasimbag, alas 11 ninbanggi, nag-ano ka sa area ko. Basta ilingon mo duman, so, nangyari pa lang kasi banggi. Nangyari kasi banggi, self-inflicted accident. Makaskasun, niya naman kasi rong babae nakashort sa gilid, campus ka, buda may mag-amag yun dito. Ngayon ako, po anong nangyari? Ay, makusugon nga sir, so impact dito sa poste. Dawag mo nga kasi banggi. Kaya nagluluwasan sinda, pag bapatigaya akan kan bigti ay salbatana, grabe so tama sa payo. Ando da ko pati sa imo. Kan sa pasiring na sa pulis, pina-recall mo. Day mo na. Mami midbidan ka, mahiling sa kun ano. Patay ka na bago sa nang mamayi. Magagam ko dito, di ka para pasikrapan ako naman sa. Tapos nag-ulok-ulok. Siyang kay ba mo kasawangge? Di mo nadangog ang sabi ko na ako. Di mo nadangog. Dahil ka man nagasulong, dahil ka man maduman dyan sa mga lugar na yan, kung dahil ka importanteng duduman. Ang sabi ko baga, nga ko ako, nahiling ko, hali ako sa ligaw. Paguna ko, may meeting kami sa Boy Scouts, dahil man palaan, kasabanggi. Alas 11 ninbanggi, may meeting sa Boy Scouts. Kulaw na yung meeting. Apodan ko si RJ dyan. Patalbatan na, pag-abot ko, ay nga ko, may dahil man palang meeting. Nakaulik ka kayo, mga alas 2, saan ka nagturog? Sarong? Sarong saan? Sarong sa Washington. Yan, tatan mga preference mo. Sa 3rd district ba ya? Pwede man sa 1st district. Ata nangani ba ya? Basta nasala sa schedule ko. Pag ako sa meeting, babanggi. Dahil man palang meeting. May investigar ako taon-taon. Wala. Nag-ano kaligdi sa area ko kan alas 11 ninbanggi. Sige. Apudan mo taon-taon. So, apudan mo si COP kung kumusta sa biktima. May di kay anay ko kaso ID na pangkuan. Basta may ID siya, may bag na may kuan, may sling bag baga. May kuan duman, may nagkailing duman ng mga gamit, kaya subject for confirmation tabi ito nagkailing naman kung ano ang trabaho niya. Anong trabaho niya? Pero ako di sa mga tanod duman sa lower binugsakan, makaskason. May mga tanod duman. Kaskaso sa mga tanod makapasiring duman kasabanggi. Pero mailing mo sa motor, sa mga kuan baga, sa mga partikan motor, nakawagas sa tinampo. Pagtama duman sa poste. O sige, out ka na. Ma-report pa ko. Okay na ito. Tama na. Dahil naman in Malaysia na kuan. Ang report mo? Okay, sige. Okay, go. Katalaan na tabi BP na magpakondoser nin eleksyon sa Liga. Kan mga alkalde LMP sa Albay. Mangyayari ini sa Sabado, Agosto 10.
diyan sa Marison Hotel, diyan sa Legazpi. Ini an ultimo na liga na mapa-eleksyon LMP kung saan sa entrevista ni entrevista ko nagkaribong na ako. Entrevista ni Jimmy na salita kay Mayor Yan, mako amo kag grabe mga pagdududa mo. sa entrevista ni Jimmy na salita kay Mayor Jorim Arcangel, duwang pangaran ni alkalde ang naglalataw ang pangaran pagday na ini na bago, yun na ini Yun na ang yan. maglalaban. Okay. Mayor Caloy Baldo Kamalig versus Mayor Jorim Arcangel ang maglalaban sa kargong LMP President. Nakapunta na lang ining entrevista niya to kay Mayor Jorim Arcangel tungkol sa bagay na ini. Magandang umaga po sa inyo lahat. Actually, may schedule na kami this coming Saturday, August 16, ang set election ng Mayor's League Calbay. Apo. Anong oras po? Sa communication is around 10 o'clock. Halin na po yan sa national. Hali po ito sa interim namin, LNP President si Mayor Caloy Baldo. Okay. So, anong oras po? 10 o'clock. 10 o'clock sa Marison. Okay. So, sisay pa nila mga nagaluwas na magkalaban. Sa ngayon, ako, decidido talaga akong tumakbo sa Mayor's League. Hindi ko pa alam kasi wala naman kami, hindi naman, sa ngayon hindi pa ako nagkakampanya eh. Parang pinababayaan ko lang yung mga mayors natin to choose for a better leader who will lead the Mayor's League of the province of Albay. Okay. Nagaluwas man sa pangalan ni Interim President Mayor Caloy Baldo. Sa madaling kasi dalawa. Most probably, dahil kami ang maglalaban kung nagaluwas yung ngaran niya. May filing man si Jose Campan. Ura man, by nomination po. Okay, so just in case arugan, anong grupo nagasupport sa Actually, I'm running independent. Pero merong mga mayors tayo and merong mga kaibigan na willing sumuporta sa atin. Kaya hindi ko lang pwede sabihin sa ngayon. ano yung kasabay sa mayor kang Hindi tayo man po. So mayors lang ng 15 municipalities of the province of Albay. Hindi kasabay yung tatlong city. anong garantiya sabi mayor na makuha posisyon? Actually, there's no guarantee when it comes to election. Pwede ka manalo, pwede ka matalo. Pero siguro, let's see. And makikita naman natin how truthful yung mga kasama at kaibigan natin mga mayors sa kanilang mga binitawang salita. Sakaling ikaw, ayun na yan, tabi Bibi. 15 mga mayor. 15? Oo. Sa 16, karimati na. Yes. Okay. Ay, 15. Relibong na talaga ako. Yugon man. Para ka na iskupan ka sa banggi, nagkarilibong ka. Nagkarilibong. Grabe bagang bayuli ko niyan. Grabe bagang impact yan sa yawon sa territory. Iyo baga, dapat pala, dito kayo napasala ko eh. Dapat dito kayo napudang ka sa banggi. Tapos linuwas mo nga niyan. Napasala nga niya ako. Napasalugod sa pag-apon ko sa ima. Kulugod mo niyan so nasa hot seat. Tapos dinitalye mo na. Sabay mo ng memo. Makakuha ka sa nakiwalo. Rimati na. Sa masunod din ako mapod-apod sa imo. Din ako mapod sa imo sa masunod. Maraot lugod sa implikasyon. Di ba ganyan kan mga investigasyon? Iyo nga ano. Kaya makatakot dahil mo na kapig sisimbag kung nag-ano kang alas 11 sa makatakot bangke. magparapod-apod sa imo. Jimmy na salita di si Jimmy niyo. Ay, si Noel na manalo. Saro maninima na tama nga yung pighapot ni Jimmy nangani. Paguna ko may meeting kami sa Board of Trustees kan Boy Scouts of the Philippines. Dahil mo pala. Good morning. Good morning po, Sir Henry. Opo. Good morning, Madam. Yes po. Nataro ka ng boses mo. Kumusta ka na? Medyo maray-ray na. Oo. Pero na ano pa rin ng sipon. Iyon na nga ni. May bulong ka pa dyan? Ay, igwa pa.
Di Oo. man ako pinabayan ni Mami. Iyo man ang ano. Pirming may pabalon na Padabaon ka ni bulong. mama mo, adi. Opo. Anyway, basta harayop ka ang ligaw, adi. Opo. Masaran ni ko ta, Ano, masaran ni ko ta ako sa diyan sa pag-asa. Maghasaran ni ko ta ako ako kay mama mo. Kaya masupog man na nagtaon na si mama mong bulong. Madat, adi. nga dagit kaya ito pag day ako Pwede ka para naginom bulong. kibulong. Iyo, adi. Paano ka? Nasubrang ka kidalagan gayon. Sa masunod, mag-ingat ka. Opo, sir. Oh, di anong sabi ni mama mo? Hindi ko nung magpara-pauran. Oh, yun na nga niya. Mapagano pagtaraman na aki, paano iniyo? Di, okay ka na? Okay ka na? Maray-ray na Dahil po, ka sir. nag-fever? Dahil ka nag-fever, ano? Dahil man po. Sinipon Dahil man. lang talaga. Ay, baka parte ang kan sa pagiging pagdadaraga. So, baka parte kang pagdadaraga yan na surusi punaan, budak, ano iniyo? Ay, bad. Garo iyo gayo talaga. Okay, kwan. Pero dako lang na hadlit sa imo na listeners ka sa hapon. Ay naghilang niya si Alexis nga yung nga na dito nga niya ako. At least maray ka nang ngunyang palan. Opo, maray-ray na po. Oh, anong oras ka ma-off diyan? Alas 6 po. Wala ay off ka na oh. Sus ko ngunya na alas 6 sa naga? Opo. Mauli ka sa ligaw? Ay, may pa ako, sir. May workshop at yan. May trabaho ka pa nanggad? Opo. Magpahingalo ka na ko ta. Aning makag-rest kang maray? Opo, sa pagkauli. Pag uli na. Anong oras ka mauli dyan na hapon? Mga alas 2. Alas 2 ang hapon. Ay, wrong timing. May programa baga kaya kung alas 3? Ade? Ay, iyo po. So, pinky on. Oo nga. Mayon. Mga lagot ako mag alas 4. Sus ko, ang tuyo ko palang sa imo. Mahagad ki forecast palang. Kung anong pighapot ko sa imo. Pangyari na naman na. O di, sige tabi. Igwa kang forecast dyan, Miss Alexis? Ay, opo. Igwa? Okay. Pirminaan. Sige na po ta. Madangog kami kan sa imong forecast ko niya na aga. Go ahead. Opo, maray na aga po sa ating mga taga-antabay para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 15 ng Agosto, araw ng Biyernes. Asahan niya to na mapanganurong pa lang itong igwang kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang patuloy na mamamatian sa bilog na Bicol Region, dulot pa rin ng paros kang habagat. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran, ang Iral sa rehiyong Bicol, na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol ning kadagatan. Ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw, posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius. At sa ngunyan, itong tig-monitor tang si bagyong Podul o ang hinapod tang si Goryo ay dahin na natin tigatrak at patuloy na itong nagrayo sa ating bansa. Sa ngunyan, para man kitang bagong bagyo na tiga-monitor. So, i-expect ang improving weather kumbaga sa mga susunod na aldaw. At wala rin tayong tiga-monitor na bagong low pressure area sa laog at sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. Alin po ang ating weather forecast mula sa Pag-asa Legazpi. Ini po si Alexis Rivar ang nagbabarita. Miss Alexis? Hello? Yes po, sir. Nari naman kita pwede mag-uron. Ay, pwede man, sir. Noring ka naman ma-duty. Masunod. Sa Duty ka sa Lunes aga? pa. Sa Lunes ka ma-duty. Anong oras ang duty mo sa Lunes? Alas 6 po ang Ang aga? Opo. Dapat pala. Maghagad okay forecast. 6:30 na di. Ano? Opo. Dapat nalagpas ng alas 6. Oh, yo. Di ako maapod na before 6 adi. Tawara ka pa man? Opo.
Pag Monday lang yun, sir. Pag Oo. Monday, Pa Monday 6 man to lang. 2. Okay. Sige, mapod ako sa Monday. 6:30 na kayo. Tayo yang ning yaong ka na, ha? Opo, alaton ko. Okay. Sige. Oy, sa Sabado, mauran? Sa aga po, sir. Saga, Sabado. Sa Maray aga, ng panahon, Saga. mas maray-ray na po. Hindi na maray mauranon. Ngunya na banggi, may lako ako diyan na banggi. Oh, mauran-uran grada diyan na banggi. Mauran-uran pa po, sir. Sige, ingat ha, di magparapauran. Iyong anong mauli ang katulos ha. Opo, sir. Okay, bye-bye. Thank you po. Thank you. Mga tugang Alexis Revivar sa Kamugtakan kan panahon. Ano na naman kamo na naman na sige naman ang arapod na. Hello. BPA. Ano naman naman? Alas 6 na mabarita. You made our day happy. Mabarita na nga nit. Alas 6 na Ibang klase ka talaga, eh. Mabarita na nga ni Baya. Bata ka tubod-tubod. Lakas sundan kang salmatan na ka na. Alas 6 na. Nakulong kami na ugma mo. Ugma mo na naman kami ang business ni. Kasapon, hali ako duman sa puro. Kasapon, mga 4:30 gayon. Kung anong pigiristoryan naman, bata kang pang miso imahin ni Our Lady of Salvation. Kung anong Una ko pigiristoryan? nga ni kasumanggi, kaya nakabot ka kaligaw, talalim po nga tangka. Saro ka man na sa sa mga sunod din ako mabutabon kay Jimmy. Bareta ko na sa nanako ako. Pagalo na lalaki di pag dibiga po dan. Nakabot ka, BP, pasubo. Yun na nga ni dahil ako, kaya plano ko sa masunod sa first district naman. Maray sa first district. Si Jomar Bagay, hado ko ini. Bako sana, first district magamay ang paligaw. Balda, masablo yun mang giraraya din. Awin na. Salamat. Bye-bye. Pangyari. Joshua. Madali lang to ni Mary. Ano na naman ng mga paradangog tayo ni. Hello. Nahulog mo ako. Ikaw. Ano? Parehas ka mo yung violation, Jimmy. Parehas ka mo yung violation, Jimmy. May violation? Anong violation? Arog sa imo, gari ka so auto nagbabiyahe. Oh. Out of road ka. Out of line. Out of line. Si Jimmy, Oh. ang magabato na violation ni Jimmy, so, malicious mischief. Yung na-out-biskup ko pa na. Sila amigo, malicious sa chip. Malisyoso siya. Malisyoso. Ibig siyang piga po ng malicious imputation. Yan. Buda, minsan nagkasabod na buda. Nasa lakapat kang taramon mo. Para dakop ka. Dahil mo palang akong meeting sa Boy Scout. Napasalangan ako. Bata dahil ko man si Shara nasabihan. Si Shara Lironso, coordinator nga niya. Pag ako iba mga appointment, pigataram ko sa iya. Dahil coordinator sa iya. Kaya nga, minsan lang kasutin mo naman. Ang opposite ba ang Boy Scout? Girl Scout. Girl Scout. Ang meeting ko dahil. Medyo po sa amigo. Mapunipiro sa amigo. Kaya pala, tinanghali siya ngayon. Ang lalaging tinanghali dahil nang galing sa malayo. Dahil na gumagawa? Dahil nagparapon-apon kay Jimmy sa masunod? Apon siya, amigo. So barita ko sa kuya na sana. Yan. Hindi mo na ta. Jimmy, tumalis. Makulamang dishwash. Sige, bye-bye. Amigo. Tarawayo na. Joshua, good morning Joshua. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay. Pero nagbisita ka kay Mama Victoria sa Ligao. Ang mga ang sa imong gari daw ba kung ngunya na aga? Gari daw mo kung ngunya na aga. Naramdaman ko, tagal daw pala. Gari nagbabalos-balos ka eh. Gari nagbabalos ka. Si Ma'am Robin nag-text. Sige, bareta, chismis mo, magbareta ka lang. Todto na. Sinabi na.
Maayo palan. Pangyan pa. Hindi ka na magiro. I-text muna sa headline mo. Iyo. Okay. Okay na? Nga na ka na magparahapot kung ano-ano man sa ka man na makadamay kang sibilyan. Sige na, standby na. Buda Jomar. Ang mga bareta, mga tugang susunod na. Makalipas lang kanay. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines, mga tugang kan mga bareta. Yan pong aldaw. Sangguniang Bayan kan Daraga Albay planong ipaapod ang legal department kan Prime Water para tukaron ang posibilidad sa pag-terminate kan kontrata sa Daraga Water District. 385 million pesos na pondo para sa pagpapakarhay kang water system sa Legazpi. Sigurado na, sigon kay Mayor Hisham Ismail, mga benepisyo kang yaman sa Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP, ipinaliwanag kan PhilHealth sa lado nasyonal. Kandidatong nagresibin ng donasyon hali sa government contractors. Investigaran kan COMELEC, PBBM, pipa-investigaran ang mga krimen sa mga eskwelahan. Sa ibang nasyon, WHO, nangapudan sa tulo sa pag-ebakwar sa mga pasyente sa Gaza. Business News, 43 pesos na MSRP kada kilo din imported rice mantinido sa laog kan 60-day import ban sigon sa Department of Agriculture. Health News, tanganing mantinidong aktibo physically, maghanap nin aktibidad na ma-enjoy ka day pagpiritonan sa diri narogon ang pigigibo kan iba. Detalyes, mga tugang kan mga bareta nyatong ngunyan sa lado lokal. Mga pulis sa Daraga Albay, daing takas sa kamera, mas madali mahiling kung nagsain sa oras nin trabaho. Joshua Bino sa detalye kan bareta, hali po dyan mga tugang sa luwas. Mas madali na ngunyan na mahiling kung nagsasain asin ano ang tigigibo kan na sarong pulis sa oras kan sa iyang trabaho. Ehemplo, digdi sa Daraga Albay, mas madali na ining ma-monitor kung ano ang pinaggigibo. Kada pulis sa Daraga Albay na nakadeploy sa field o kaya nakaposisyon sa manlain na mga estratehikong lugar kan munisipyo, igwaning surusok nakasukbit na kamera sa saindang atubangan. Ang sa pag-iinikan sarong cellphone. Ang cellphone na ini, 24 oras na nakabukas ang aplikasyon na Zoom. Asin 24 oras man na namomonitor sa laog kan opisina kan saindang Chief of Police. Sigun kay Daraga PNP Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, 16 na unit ng mga cellphone na binatalkan sa indang opisina na iyo na magagamit para ma-monitor kung nagasain asin ano ang pinagigibo ka na pulis. Sharing man, magagamit ini para sa mas marikas na pagresponde sa anuman na klase ng emerhensya, lalo tangon niya na mas pinagpapakusog na ang 5-minute response time kan mga kapulisan. Sa pag-asigurar ni Azotea sa gabos ng mga estratehikong lugar sa Daraga Albay, mga matatawo-tawong area, pirmi na ining may naka-duting pulis na handang magresponde ano man na oras kung kinakaipuhan. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP. Planong imbitaran po kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay ang legal department kan Prime Water tanganing mapaghururunan ang potensyal na pag-terminate kan kontrata sa Daraga Water District. Katakod ini kan patong-patong nagrangay as ng reklamo kan mga konsumidores manungod sa kalidad kang serbisyo nin tubig sa munisipalidad. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Daraga Vice Mayor Lav Ruiz, papaghururunan ang isyo sa gigibuhon na Committee of the Whole hearing kung sa informal na imbitaran ang legal team kan Prime Water. Katakod kay ni siniguro ni Prime Water Daraga Branch Manager Engineer John Adriel Tarubago
Naipapadala niya ang kahagadan sa sentral na opisina kan kumpanya. Apera sa pangapuda na ma-review ang kontrata, ipigbusol man kan opisyal asin ni Councilor Attorney Ian Makasinag. Ang nairekonsiderar ang sa indang billing policy, partikular na sa pagtangkas kang minimum charge na pigahagad sa mga konsumirores. Imbes na fixed minimum rate, ipig-repose o propose kansangunian ang volume-based billing system na masingil sa mga kaharungan basado sa indang actual na water consumption. Dapat ang tutukan ng ating Daraga Water District, yung 59% na non-revenue water na kung saan dapat hindi nga nangongolekta ng fees ang prime water. Diyan sa mga leaks na yan, yung mga problema sa tubig, hindi naman nakakapag-supply ang mga constituents natin. So dapat tingnan mabuti yan ng Daraga Water District at ng prime water. Vice Mayor Lab Ruiz sa entrevista kan DCGB News. Mientras tanto, 5-minute response kan Tabaco PNP, tinisting kan City Councilors kaso Udma. Bareta, hali kay Jomar Bien. Binalo kan mga konsihales kan syudad kan Tabaco kung kaya mananggad kan mga miyembros kan Tabaco PNP na magresponde sa sarong pangapudan sa laog kan 5 minutos. Kasudma habang pinagkukondusir ang sarong committee hearing sa sarong issue sa sanggunian panglungsod kan Tabaco, naisipan kan mga miyembros kan konseho na magapod sa 911 para ilingon kung kaya magresponde ang Tabaco PNP sa laog kan tamang oras. Ipinag-report nila na igwang nangyayaring alarm scandal sa 3rd floor kan legislative building. Asin na dengani nag 5 minutos, 2 minutos pa sa napasado, nag-aabot sa 3 minutos, suminabot ang mga miyembros kan Tabaco PNP para magresponde na umaw kan mga miyembro kan konseho. Naging pagresponde kan mga pulis kan Tabaco sa indang pangapunan na makaskas na nakaabot. Katakod kan bagay na ini sa pag-follow up kan DCGB News. Nangapuda naman si Police Lieutenant Colonel Edmundo Cirillo Jr. ang Chief of Police kan Tabaco na duman sa mga residentes na kung magamit kang 911 para mag-apod nin responde, siguradoon na ang insidente iyo ang kinakaipuan talaga ang presensya kan pulis. Huli ta may mga eksperyensya ang Tabaco PNP na para simpleng pasuruway sa laog ng pamilya, ipinagapot sa 911 na kaya man sanang ariglaron kan mga barangay tanod o mga barangay officials. Yan ang report. Jomar Bien, DC. Mga tugang 385 million pesos ang kabilugan na pondo na mapakarhay sa serbisyo kan tubig sa Legazpi sa maabot na aldaw. Inan sinabi ni Mayor Hisham Ismail sa paghampang niya sa mga negosyante kanuminaging aldaw para masolusyonan ang problema sa kakulangan ng tubig sa nainumon sa siyudad de Legazpi. Sayang ipinaliwanag na ang kantidad na 20 million pesos digdi para sa dakulang pumping station asin tangke sa barangay Boragwis na masupply sa barangay Puro, Lamba asin iba pang kataraning na barangay. Mantang 365 million pesos man ang nakaalokar para sa pagkapakarahay ng water supply na mataon ng serbisyo sa barangay Stanza, Imalnod, Bangkiruhan, Taisan asin kataraning na lugar sa sur na parte kang Legazpi City. Sigon sa alkalde, ang fondo na ialokar sa proyekto sa tabang Kanaku Bicol Party List sa paagi kan Local Water Utilities Administration. Mantang ini, itataong direkta asin dakulang tabang sa Legazpi City Water District. Pagabot kan aldaw, lalo na ang pagkaturugan na magigkuhan ng supisyenteng tubig ang mga Legazpenyo. Supisyenteng bagas para sa programang Benting Bagas meron na Kandule Bicol, siniguro kang National Food Authority. Detalye kan Bareta kay Angel Mostaza. May supisyenteng bagas ang National Food Authority Bicol para sa programang Benting Bigas meron na kan Department of Labor and Employment Bicol. Iniyan siniguro ni NFA Bicol Assistant Regional Manager Julie Leneresas kung sa iyang sinabi na sa presente na sa 800 na sako hindi kalidad na bagas ang matrayong pong na-i-distribuir sa 4,054 minimum wage earners sa 31 employers sa Bicol Region na enat nang nakinabang sa nasabing programa. Sinabi ni
Resas na sa ibungkan hababang presyo kan bagas sa marhay ang kalidad kan ipigtatao din lang bagas ligi na benepisyaryo kan programa. May sa sinabi kan opisyal na sa presente padagos ang sa indang pagbakal nin paroy sa mga paraoma kung sain ang prevailing price kan paroy na ipigbabakal kan NFA kun jay ang nasa 17 pesos and 30 centavos mentras na ang fresh palay ang nasa 15 pesos and 20 centavos. Katakod kay nipigin ganyan ni Resas ang mga paraoma sa lokal partikular na digdi sa probinsya kan Albay na ipabakal ang sa indang mga inanong paroy sa NFA. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Oras Pilipinas, 6:15 sa DCGB. Aminado po si Governor Noel Rosal na saro sa mga bagabat na pasanon ka negosyante ang halangkaw na presyo ng kuryente asin may dakulang epekto ini sa investors sa probinsya kan Albay. Inan sinabi ni Governor Noel Rosal sa hambangkan mga miyembros kang Albay Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Kanuminaging banggi, nagtutubod si Rosal na dainin ma-invest nin dakul na mga negosyante kung halangkaw ang presyo kan kuryente asin maluy ang serbisyo kay ni Albay. Dahilan kay ni plano niya na makipagkoordinar sa iba pang mga ahensya na makatabang para mapakaray ang serbisyo kang kuryente. Mantang hinagad niya sa mga negosyante ang kooperasyon para sa siring na problema. Dagdag pa ni Rosal na kaipuhan niya ang partisipasyon kan mga negosyante sa sayang administrasyon asin na niyang dangugon ang sa indang plano asin suhestyon manungod sa problema na nasambit. Sa ibong nalado, pinagingganyan niya ang mga negosyante na maging miyembro kan Provincial Development Council para maisabay ang plano kaini sa direksyon kan investment plan sa probinsya kan Albay. Dagdag na mga bareta sa lado lokal kasabay si Alar Mario. Ibalong celebration babantayan in marhay kan PNP. Uya po ang detalye. Lalo pang dagdagan ang mga pulis sa Legazpi para sa selebrasyon kanibalong festival sa masunod na semana. Sinabi ni Mayor Resiam Ismail na may pangako naman sa iya ang PNP Higher Command. Expected ang traffic as in volume kan mga spectators na mahirling kanibalong lalo sa opening sa Agosto 22 kaya yaon ang panagos na preparasyon kan Executive Committee Chairman ang Alkalde as in Vice Chairman si City Councilor Alan Ranyola na nagreparo kan mga posible pang maging problema. Alagad yaon na nasigurasyon sa pagbantay kan pase orden as in trapiko yaon ang puwersa kan Philippine National Police. Alarmario, DCGB. Ipinag-reiterar kan PhilHealth Bicol ang mga benepisyo sa Yaman ng Kalusugan Program o YAKAP sa programang Alagang PhilHealth sa DCGB. Sinabi ni PhilHealth Bicol Public Relations Officer Juan Geraldine Naron na importante na aprobitsaran kan mga miyembros kan free o kaya na free check-up, bulong asin cancer screening tanganing mapribentaran ang pagkakaiguan in helang asin mamantiner ang marhay na salud. Paliwanag ni Naron na ang YAKAP bukas sa gabos na miyembro mapa-healthy man o mga chronic conditions. Sirarom kan YAKAP, pwedeng ma-assess o ma-access kan mga miyembro kan free check-up, libreng bulong asin sagod sa 20,000 pesos kada taon para sa mga may infections, asthma, diabetes, high blood pressure, high cholesterol asin iba pang helang. Kasabay kan laboratory test, ang blood test asin chest x-ray, mantang igwaman nin anom para sa cancer screening kasabay ang breast ultrasound, liver ultrasound, colonoscopy, low-dose chest CT scan, as in alpha fetoprotein test. Ang mga miyembro kan PhilHealth o ID o identification number pwedeng maka-register sa YAKAP online via o sa pagikan egov.ph. Follow-up report ni Jimmy, may kinaraman sa sarong lalaking na-aksidente kasabanggi. Yan sa may parte kang Lower Binogsakan. Development kayan, gada na po. Sigun sa konfirmasyon kan mga otoridad. Jimmy, nasalita sa detalye. Gadan, na 31 anyos na lalaking nakamotor ka subangging naagihan kan angkorman kan DCGB Henry Maceda kung saan sa langanin na oras na tapurakan kan announcer ang nakasubsob na lalaki may poste asin may nasiri pa na baybadil.
dahilan sa 5-minute response kan trupa kan ginubatan PNP, pinadalagan ni Chief of Police Major Art Tagtag ang sayang trupa nagpasiring sa lugar kung saan pinasalamatan kaini ang concern na ipinaabot sa sainda tanganing baka sakali may ligtas pa, pero dinalagan sa Josefina Belmonte Duran Hospital ang deklarasyon dead on arrival ang nasabing persona. Sa investigasyon kan mga pulis, ang lalaking nakahandusay asin kan liniskay kan mga pulis na bistuhan na miyembro pala nini kan PNP Mobile Force assigned duman sa Harigi Detachment sa Libon. Nagdesisyon nini na maguli sa pamilya kasubanggi alagad ay na nakanto sa barangay Maninila sa Banawaan kan ginubatan por medyo sa aksidente. Dinagdag pa kan Chief of Police na kuta na idalagan man tulos sa Josefina Belmonte Duran Hospital alagad daing maginibo dahilan sa sobrang impact tama kay ni dahi man ki kabanggaan o nakabangga self-accident sa poste alagad dead on arrival ini. Mga dagdag na barita, follow up, Jimmy Nasalita din. Iba pa niya itong mga bareta sa Lado Local Dialysis Center sa Segundo Distrito Canalbay, asikasuna kan gobyerno probinsyal matapos ang mga naging isyu sa kagamitan sa JB-DAP Ligaw. Karen Ala sa detalye. Matapos ang mga nai-report na concern as in issue sa JB-DAP sa Ligaw, nasa pagpuro na ni na Governor Noel Rizal as in kan Provincial Health Office ang pag-asikaso na dapat mabuksan na ang bagong dialysis center kan Segundo Distrito digdi sa may Bicol Skin Clinic. Sa impormasyon kan Hospital Monitoring Department kan Provincial Health Office, sinabing ipinaabot ng ngunyan kan Provincial Land Update buda pag-asikaso na mabuksan na ining pabulungan sa mga iba pang dialysis patient, lalo't pat ining mga nagbuburutwaan na isyu sa gamitan, resources as in iba pa kan JB-DAP, agyat naman na dapat mabuksan na ang pabulungan tanganing ma-decongest ang mga nagsusurusuan ng pasyente sa JB-DAP mantang susog sa konfirmasyon kan DCGB News. Tapos naman kutaan mismong establishmento kan nasabing dialysis center, may mga ekipahes na, may source naman kuta ng tubig, haragad ang dapat na sanang mapagaskas na makuha dyan, ang lisensya kan mga ekipahes halik sa DOH. Matatandaan pa nila kan suminalikod sa ng aldaw, na-discover kan DCGB News na sa JB-DAP, halos ubos na ang special na tubig na pinaggagamit sa proseso kan dialysis, at in may mga laboratory equipment na halos sarong bulan na, dain na nag-ooperar. Karen Ana, DCGB News. Oras Pilipinas, 6:25 sa DCGB. Bareta sa Lado Nasyonal. Magalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience, happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian.
ang hagad kong ali sa Indo. Danganing ini sa itong pagtiripon ini, entertainment, at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa itong mahal na Diyos. Salamat po! Itagabos may paninimbagan sana magsaro. Itagabos tinilipon ni Diyos sa pagkamo. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Hatod sa Indo ni Mayor Hisham Ismail, lokal na gobyerno kan Legazpi, asin kan Ibalong Festival Executive Committee ang Ibalong Festival 2025. Makisabay sa makulong na aktibidad, siring sa street parade, musika, asin iba pa na parte kan mayaman na kulturang Bicolnon, asin ang makahulugan na storya, Nindabalto, Hadjong, asin Bantong, buon Agosto 21 hasta Setyembre 6, 2025. Ibalong Trade Fair sa Ayala Malls Legazpi, Beer Plaza sa Ibalong Park, Ibalong Exhibit sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 22, Eucharistic Mass, alas 2 din hapon sa St. Raphael Church. Ibalong Grand Opening Parade, alas 3:30 din hapon sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Grand Concerto featuring Rocksteady, alas 6 din Banggi sa Ibalong Park, Legazpi City. Agosto 23, Ibalong Festival Boxing Competition, alas 8 din aga sa Embarcadero de Legazpi. Softball Tournament, alas 7 din aga sa Bicol University Oval. Agosto 24, Ibalong Tattoo Expo sa Legazpi Convention Center. First Mayor's Cup Ibalong Festival Open Karate Do Championship, alas 9 din aga sa Ibalong Centrum for Recreation. First Mayor Hisham Airsoft Speedball Competition, alas 7 din aga sa Bio Football Field. Liga Night sa Legazpi Convention Center, Agosto 25, Baile de Ibalong Regional Dance Showdown, alas 7 din Banggi sa Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Agosto 28, the first Ibalong Digital Animation Competition sa Museo de Legazpi. Agosto 29, sa 31, Beach Volleyball Competition, alas 7 din aga sa Wangad Park, Legazpi City. Agosto 29, Ibalong Band Fest Grand Finals, alas 5 din hapon sa Ibalong Park, Legazpi City. Ibalong Festival Grand Job Fair, alas 9 din aga sa SM City, Legazpi. Agosto 30, Ibalong Grassroots Dance Sport Tournament, alas 8 din aga sa Pacific Mall, Legazpi. Ibalong Zumba 2025, alas 6 din aga sa Ibalong Park. Ibalong Bike and Fun Ride, alas 5 din aga sa Ibalong Park. Car and Motor Show sa Embarcadero de Legazpi, Agosto 29 sa 30, Ibalong Golf Tournament sa Doña Pipita Golf Course. Agosto 30 sa 31, Provincial Table Tennis Tournament sa LCC Activity Center. Dragon Boat Invitational Race sa Legazpi City Boulevard. Setyembre 1 sa 5, International Billiard Tournament sa Legazpi City Convention Center. Setyembre 2, Mutya ng Ibalong 2025 Coronation Night sa Ibalong Centrum for Recreation. Setyembre 5, Ibalong Street Dance Competition, alas 3 din hapon, halit sa Bel Amor, Sagkod, Ibalong Park, Purok, Legazpi City. Setyembre 6, Bini Concert sa Old Legazpi Airport Grounds. Setyembre 6 sa 7, First Ibalong Festival Regional Competition Open Pomsay and Kirogi Taekwondo Championship, alas 8 din aga sa Legazpi Convention Center. Ibalong Festival 2025. Mari na magpartisipar sa magayon na kulturang Bicolnon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! GB News Express. News Express. GB News Express.
Padagos kita ngunyan mga tugang sa mga bareta, posibleng magkondukta po ang Commission on Elections o COMELEC in investigasyon sa mga kandidatong nagresibe ng donasyon gikan sa kumpanyang maeksistidong kontrata sa gobyerno sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia matapos ini kan pag-uugid kan poll body na magsumiter in statements of contributions and expenditures sa SOSE ang mga kandidato para sa halalan 2025. Sa lawag kang SOSE, ang kompletong detalye may kinaraman sa gabos na donasyon na naresibi asin gabos na ginibo kan kandidato sa panahon kan eleksyon. Nagtapos ang pagsumiter kaini kan Hulyo 11 ngunyan na taon. Mientras tanto, nakahanda po ang Commission on Elections na gibuhon ang barangay asin sangkong kuni ang kabataan elections maski na tiyempo na All Souls Day ang primerong Lunes ka Nobyembre 2026. Sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dahil sinda kinonsulta sa itinalaan na petsa pero handa sinda nagibuhon ang eleksyon maski posible man na matiyempo ini na may maraot na panahon dahil na tiyempo sa undas pag-adalan ni kan poll body kung maapektaran kaini ang voter turnout para sa BSKE mantang piglaoman ang dakol na pag-uruli sa mga probinsya sa panahon para magirumduman o girumdumon ang undas. Kanakaaging aldaw pinirmahanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na ang pag-oktaba kan eleksyon sa masunod na taon kundi nagpalawig kan termino sa barangay asin sanggo ni ang kabataan elections. Iba pa niya tong mga bareta, tinawan po nindoon kan Malacanang na dai ma-influensyahan kan mga opisyal kan Department of Public Works and Highways ang gigibuhon na investigasyon sa mga flood control projects kan gobyerno. Sigon kay Palace Press Officer as in Communication Undersecretary Claire Castro na dai kaibahan ang DPWH na sinugo sa pagtutok sa nasabing investigasyon dahil limitado sa ang papel kaini sa pagtaunin informasyon asin ang record kan proyekto. Piglinaw ni Jose Castro na papanginutan kang Regional Project Monitoring Committee ang investigasyon mantang magiserbing oversight chairman o tagamasid ang mga regional directors kan Department of Economy, Planning and Development o DepDev mantang kaibahan digdian sa indang counterpart sa Department of Budget and Management as in Department of the Interior in Local Government mantang magsiserbing regional team leader kan Presidential Management Staff. Pwede man na magkaigwanin papel ang mga non-government organization kung kinakaipuhan. Ipinag-orden mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos sa mga ahensya nin gobyerno na magkondukta nin hararom na investigasyon may kinaraman sa report nin krimen na kinaimbeltuhan kan mga pratokdo asin estudyante kan mga nakaaging aldaw. Sa sarong press briefing, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na tulos na aksyonan kan gobyerno ang insidenteng ini lalo na sa mga taga o tamay mga minor de edad na imbelto. Sinabi niyang siniugo kan presidente ang Department of Education, Department of the Interior and Local Government asin ang Philippine National Police para magkondukta nin hararom na investigasyon. Matabang man ang Department of Social Welfare and Development asin siguruhon asin susubaybayan kung may papautom nin matanos ang Child Protecting Policy kan Department of Education sa lambang eskwelahan. Magigirumduman na sarong grade 10 student ang binadil kan sa iyang 18 years old o 18 anyos na ex-boyfriend sa lawag kang classroom sa Nueva Ecija kanakaaging aldaw. Nagadan sa ospital ang biktima, nagkapirang aldaw matapos ang insidente. Ang suspect na grade 12 na estudyante hali sa ibang eskwelahan nagbadil man sa diri asin nagadan man. Mientras na sarong paratokdo man ang ginadan kan sa iyang estudyante sa Lanao del Sur dahil sa bagsak na grado. Bareta mga tugang sa luwaskan Pilipinas. GB News Express. GB News Express. Nangapudan po si World Health Organization o WHO Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus natabangan na may bakwar ang maabot sa 15,000 na mga pasyente paluwas sa Gaza. Ang nasabing mga pasyente nangangaipon din tulos na atensyon medikal na din may hiling sa Gaza. Ginibo kayo ng pangapudan matapos ang pag-ibakwar kan WHO sa 32 na mga aki asin anom na may edad kaibahan ang 99 na iba pa na bubulungon sa ibang nasyon arog kang Italy, Belgium asin Turkey. Pinaginganyarman kan WHO chief ang mga nasyon na akuon ang mga pasyente kasabay man kay ni ang pangapudan na dapat mabuksan
ang ibang rota sa West Bank kaibahan ng East Jerusalem bago pa mahudyan ang gabos. Bareta sa negosyo. Mantinido man giraray ang maximum suggested retail price o MSRP na 43 pesos kada kilo sa imported rice. Inansiguro ni Department of Agriculture Secretary Francisco Cho Laurel Jr. mantang existido ang 60 días o 2 bulan na pagbabawal o ban sa importasyon ng bagas. Sigon kay Secretary Laurel, makusog nindang babantayan ang supply asin mga presyo sa merkado, lalo na sa mga retailer na magpapabakal ng bagas, wholesalers asin importers. Magibuman sindanin magkanigong aksyon tanganing may pautob ang disiplina sa merkado. Magigirumduman na inot ng pinag-anunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang implementasyon ng 2 bulan na rice import rice import ban para ma-stabilize ang lokal na presyo ng paroy asin maprotehiran ang paraoma kontra sa baratong imported na bagas. Health News, mga tugang, kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali po dyan sa News Base kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dakol na tao ang nagdidibisila na maging aktibo dahil hindi na makuha ang aktibidad na talagang nag-enjoy sinda. Inanagluwas sa ararong na pag-aaral ka mga eksperto sa salud. Sendang sinabi na importanteng giramdumon iyo ang dahil mo kay puhan magsunod sa gusto kaniba dahil dakula na forma ang physical activity. Aviso kan World Health Organization o WHO na dahil mo kay puhan pirito na mag-enjoy sa parehong aktibidad physical na pag-enjoy kaniba. Dagdag pa ka mga health experts na posibleng ang pagdalagan o pag-gym para sa imo kung kaya dapat maghanap ng aktibidad na makakapagpaugma sa imo kaibanan sa mga rekomendasyon na pwedeng pagpilian para sa physical activity at pwedeng ma-enjoy iyon walking, jogging, dancing, biking, yoga, skating, zumba, soccer, football at in calisthenics. Health News pag Newsbase, Mardila, daing iba. Pag-asa po sa kamugtakan kang panahon kay ba si Miss Alexis Ruivar. Aga po sa ating mga taga-antabay para sa magiging kamugtakan ng sa tuyang panahon ngunyang petsa 15 ng Agosto, araw ng Biyernes. Asahan niya to na mapanganurong kalangit igwang kalat-kalat na pag-uuran asin pagkikilat at pagdaguldol ang patuloy na mamamatian sa bilog na Bicol Region, dulot pa rin ng paros kang habagat. Maluya sagkod sa moderatong duros na hali sa Timog Kanluran, ang Iral sa rehiyong Bicol na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol ng kadagatan. Ang agwat ng temperatura ngunyang aldaw posibleng umabot ng 25 to 31 degrees Celsius. At sa ngunyan, itong tig-monitor tang si bagyong Podul o ang hinapod tang si Goryo ay dahin na natin tigatrak at patuloy na itong nagrayo sa ating bansa. Sa ngunyan, para man kitang bagong bagyo na tiga-monitor. So, i-expecta ang improving weather kumbaga sa mga susunod na aldaw. Wala rin tayong tiga-monitor na bagong low pressure area sa laog at sa luwas ng Philippine Area of Responsibility. Alin po ang ating weather forecast mula sa Pag-asa Legazpi. Ini po si Alexis Ruivar ang nagbabarita. Mga tugang iyan po detalye kan mga darakulang bareta kanal daw hinurat sa Newsbase kan DCGB. Kasabay po si News Director Mar de la Cruz, si Jenny Balyaran, asin Nicole Ann Gloriani. Siring man ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-22 taon na, Kipya Festival 2025. Mula August 14 hanggang August 29. August 14, Holy Mass. Opening program, Motorcade. August 16, konsyerto sa Kipya featuring Magnus Haven. August 18, Marathon Kargaan Agom and Interbarangay Boxing Competition. August 22,
22, Lechon Cooking and Eating Contest and Kipya Beer Plaza, August 23, Mutya ng Jubilar 2025 with celebrity guest Michael Sager, PBB Celebrity Collaboration Housemate, August 24, Konsierto sa Kipya featuring Nobita, August 25, Tukak Ulutan, August 28, Social Civic Parade and Titik at Musika para kay Juan Bautista, Procession of Saints with brass band, fireworks display, and disco sa Kipya. And August 29, Feast Day, Concelebrated Mass, Kipya Festival 2025. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Jorem Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2025. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali lang balik kita mga tugang sa programa. Sarala na sa mga nasin ko lugod na kuan na mga dapat padarahan ko ngunya na aga lugod okay na. Sige. Bueno, sandali, may report si Angel. Si Angel na blind item. Report? Okay. Sige. Aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Kasabay mga tugang si Angel Mostaza. Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga tugang tapang bareta. Pwede pala ng VP na mag-upload sa 911 emergency hotline. Kasi wara nin load. Talaga? Buti pa sila. Ano? Ini VP. Di pwede sa mag-agom ngaya, arugaan, i-apply? Di VP, tama sin pagkainin sa imo duman, sa krame. O sa mag-shoota mo, may shoota, maski dahil load, pwede mag-upload? Pwede guide VP, kung ipapahanap mo sa shoota mo, di mo nahanap. Sige, talaga ha. Ganyan ko lang Angel Narama, na ang pagde palang kiload, pwedeng mag-upload sa 911? Oo, ini VP ang gustong ipaliwanag at tinawanin doon sana bagong chief of police ng Legazpi City Police Station ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. dahilan ta dakol nga VP Henry ang dai pa nga ni na masyado nin informasyon na pwede pala nga mag-upload sa 911 maski wala nin wala nin load. Kung kaya nga tiga hihiling nga kan tawo na difícil maghagad nin tabang digdi sa 911. Ipinaliwanag ni Tapel na sa paagi da VP kan pag-dial kang 911, ipipress mo VP ang press 1 para kung ikaan mahagad din police response. Number 2 naman kung halimbawa may incident din sulo sa imong lugar, mahagad kanin tabang sa fire department. As in number 3 naman VP Henry, kung mahagad ka nin medical emergency. Iyan VP Henry an sa siguro man ni Tapel na makaskas ang pagrespondi kan mga kapulisan sa syudad dahil sa ibig different VP Henry sa Legazpi City. Igwanin this is the east na fixed post na may kanya-kanyang gamit na motorsiklo. Pag sinabi VP Henry na fixed post, dyan sa man iba-ibang parte kan syudad, mahiling sa mga VP na nakataltag ang mga personahes na Legazpi PNP. Dahil sa apera VP Henry sa police visibility, iyan na mga pulis na iyan, may kanya-kanya iyan na mga issued na motorsiklo na just in case may mag-agad nga kitabang, kung sisay ang pinakaharani duman sa lugar, yung ngayon ma-respond. Kasabay pa kayan VP Henry, ang tulong sector post na may mobile patrol na nakabantay iyan VP Henry 24/7. Okay. Sa ibong ka ni VP, ipinangapunan man ni Tapel sa publiko na sa ibong ka na madali na access sa paghagad ng tabang, kay man dapat VP Henry, gibuho na karaw-karaw o magkaigwanin prank call dahil sa buhay asin kaligtasan kan publiko, asin kan kapulisan, nakasalalay digdi. Dangugunta tabi VP Henry, an kabtang kan pahayag asin paliwanag ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. Napakasimple lang po. Kahit sino po kahit wala pong load ang mga cellphone po ninyo, yun po, is pwede ninyong tawagan yung 911. Pag na-dial nyo po yung 911, ipipress nyo po, may tatlo po yan. Sasagutin po kayo ng computer-generated na sagot. Pag press 1 is police response, press 2 sa fire department of may sunog, and press 3 for emergency. Paalala namin sa publiko,
sana po, gawin natin responsable yung pagkatawag. Huwag naman Tama. sa po sanang prank call. Kasi kawawa naman, baka mas may kailangan na tao, nag-prank call, nag-responde yung tropa natin doon, mayroon palang isang akto na nangyari. Yun po ang pakiusap namin na wag naman po sana ganun ang ano. Kumbaga wag maging wag nating gawing prank lang yung mga ganung insidente kasi peace and security ng isang individual ang nakakasalalay po dito. Ayun. Press So, 1. NVP. Press Press 1 1. for assistance. Press 2. Ano sa number 2? Fire Department. Fire Department. Press 3. Rescue. Emergency response. Emergency response. So, thank you for calling 911. Press 1 for police assistance. Press 2 for fire department. Press 3 for rescue. Thank you. Tapos, Mag-arog ka nagisimbag? Mag-arog ka yan? Apo. Oo. Ngunyan, pag basta automatic denial mo ang 911, konektado ang dumaan, maski na yung load, ade. Apo, VP. Ayun. Okay. And then, plano mo niyan, VP Henry, kan Legazpi City Police Station na mag-distribute ng mga flyers at posters sa publiko, lalo na itong mga pampublikong transportasyon para mas maaraman kan publiko kung paano nigagamito na matapos baga VP Henry itong insidente ka na mga nakalis sa simana na may mga grupo nin estudyante halikan sa may ampangan kan St. Rafael Pardish. Opo. Nagsakay ini VP Henry ni na vehikulo, pampublikong transportasyon jeep. Nagbaba dyan sa Sarong Dakulang Mall sa Barangay Bitaano. Tapos pagsakay ni na VP, may lalaking nagpahiling kan sa iyang pribadong parte kan sa iyang lawas. Oo. And then sabi ni Police Lieutenant Colonel Tapel, kung may sufisyente ngayang karaman na nasabi mga estudyante ngayon na existido na ngayon ining 911 and then nakatalutag itong sa mga personalized nila, mas madali ngayon na makapag-responde ansa mo ang mga kapulisan digdi sa siyudad kan Legazpi. Okay. Maluyon man kayo. Dapat bibidyohan yan. May video nga ni VP. Palibaw ngayon nagpupuon-puon siya. Sige, Manong, ituloy mo po. Action. Videoan mo. May video ito, VP. Arog kaan. Kaso ang problema, VP, tadaiman nga ni po nagpa-record sa Legazpi City Police Station. Kaya ora man magiging po so kapulisan ta po digdi. Sige. So, yan, VP, ang mga istorya pa, hali sa luwas, iyon sa Mustaza, DCCD. Dako lang tabang yan tabi sa Tuya Gabusa, maski day kiload palan, pwede po na makaapod sa 911. Happy birthday muna kay Jose Bendian kan Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay. Sabi kan sa kuyang amigo, Dr. Raul Bendian. Tugang ko ngayon yan, si Brad. Happy birthday ngayon sa kuyang... happy birthday pa lang kay Mr. Jose Bendian kang Villahermosa, Rapu-Rapu, Albay. Yan. Sabi-tabi ni Dr. Raul Bendian. Okay? Sige po, happy birthday. Now, arog kay ni, kamutabi na nagmumurotor, mag-ingat. Ay, happy birthday pa lang kay Ate Sean. Diyan naud to, ay Jasmine, Dumidik, ay, manyos ka pala na de. Diyan naud to, may handa si Ate Sean. Nagpa-cater pala dyan sa Dakulon, good for 150 gayod. Ate Sean, happy birthday tabi Ate Sean. Si Ate Sean, padabaon ko ini. Magpon ako sa DCGB. Yaw na dyan si Ate Sean. Tabi, happy birthday tabi Ate Sean. Alright, now. Kamutabing nagmumotor, mag-ingat. Maski sa may mga auto po, mag-iringat. Ang motor, tama ba? Gara pirmi kita nasa, ako tabi, nagmotor ako, mga 10 taon gayon. Kaya numinipiso payo ko, kaka-helmet ko. Ako ka nagmumotor ako, duang helmet ko. Saro sa U-box, saro sa payo ko. Yan. Kung may makisakay, papahelmeton mo. Hindi totoo yan. Nga hindi mamidbidang kan kundi sa angkiriba mo. Arog ka ini. Mag-ingat po kamo. Pag nakamotor kita, pirmi kitang nasa disadvantage point. Nasabi ko po yan. Ikan bumangga, daog ka. Ikan banggaon, daog ka. Magkaigwa ka man ki sa diri mong aksidente, daog ka ta. Dua po ang motor, dua ang tires na sunudan kumpara tabi sa apat na ruweda nin auto. Adi. Buda pag nakainom, tabi, din hanggang kami ka ito, kan mga reporters kami,
Nagirinom-inom ang kami dyan sa luwas. Ako pag namati ko ang taling ako nagiinit na, luway-luway na akong minauli. Ang paghidali habang nagmumotor, iyo po ang kausaki, aksidente. O iling aso nangyari dyan kasubanggi sa Lower Morera, binugsakan kan ginubatan albay. Napasala so apod ko kay Jimmy kasubanggi logo. Maripad ako nag-apod. May sarong ito pala, miyembro kan mo, PNP. Oh. Tamay badil, mga tugang kang naagihan kasabanggi. So, lalaki, susugduman sa nakauron na mga witnesses, medyo makaskas da sudalagan, iyan baga na from ligaw ka, going so ginubatan, pasakat yan, kidiit, medyo uphill siya, pasiring sa may binugsakan. Tuminama po duman sa poste kang telco. So, concrete post baga, buda may kataning pang duwang poste gad kan aleko ito, tuminama duman. Oh. Nasa gilid kan tinampo sa poste. Pero sa poste, nasa laog na-imagine po nindo sa kanal. So, drainage system, nasa laog siya. Nangalas nga na, dapat ko tan mga araw ka na poste, nasa luwas siya kang tinampo. Nasa laog kang tinampo sa poste. Gadan tabi sa biktima. O to na follow up ni Jimmy kaso hapon, kaso banggi, ngunya na aga, gadan po so biktima. Basta natalo yan pag nagbumotor ka baga na naghidali o kung ano man yan, dapat ingat po kita pirmi. Day man kiimbultong bihikulo na iba, siya man sana, so sa diri niya, siguro, day ko alam punta makaskason, sabi ka nakairiling duman, mga tugang, siya sububinangga duman sa poste. Diyan sampay, grabe, so, kamugtakan ka, so banggi talaga. Kang nailing duman sa tinampo na ano yan. Dakul ko taso gustong magtabang, kaya lang, ang pag-alsa baga ka Ronald Lipisel, di ba? Kung halimbawa may mga fracture o dahil mo basta-basta ang pwedeng alsahon, tabaka lugod kung sa pag-alsa mo makadag kay puan ki tatao mga tugang sa rescue operation. Sabi ni Pading Chris, ang masakla pa di, maski warang lisensya o rehistro ang auto binabangga kalunadan sala mo pa, wake up call sa mga lawmakers to review existing calls and make revision if necessary. Iyo baga, sa totoo lang tabi, medyo makangiri. At anak kasabang ginangitor ka ko, launa, pangyari. Hello? Hello? Diyan mga talaga sa lugar na yan. Accident prone yan. At minangalas nga na kumigo, kung halik kang ligaw, pasakat baga, di ba? Pasakat. Yun go. Pero makaskas daw, so ano kanangyari sa Maray, kung pababa, medyo iba pa ang dalaakwan mo, ang momento mo. Pero pasakat siya eh. Nagkawarga so partikan motor? Parehas ang lugar na yan. Pagpataas ka o pababa. Oo. Ako lang nag-voice ng buhay dyan. Iyo, adi. Naroon doon ka sa Supadi. Iyo, so tuminama siya sa lubutang kang nakaparadang truck, adi. Yes. Kaya, iyo, ining iryang ini mananggad. Buda. Magandang ko tan lugar na. Maski puro pabindisyon ang kuta. Naisip ko lang kasubanggi. Kanya ko, dapat pala itong posting ito. Dahil duman sa, although nasa gilid siya, ta 4 lanes ang tinampo. Dapat sa poste, wala duman sa, ang poste nasa laogkan, aram mo so kanal pare, ang kanal nasa luwas. Yes. So kanal, yaon sa gilid, sa laog na partikan kwan, although nasa gilid siya, gilid kan 2nd lane, pero natanong niya kung tayo ng posting ini sa laog kan tinampo. Migo, nag-way dining na paano dyan, kang panahon, ang tinampo dyan sa ibig sa'yo, mayakpit siya na. Ngunyan, nag-way dining, ganito pinali sa poste. Iba kita, nao dyan na leon sa nakaulang. Yun na nga ni Saro pamigo ako, baga, daily ako. Wilay dining sa tinampo, napagilid-gilid sa poste, nasa gilid mismo. Pero, so dati itong positioning kang poste. Yan ang pasakatan sa binugsakan. Kadakol kang poste na nasa gilid, pero nasa bisinidad kang 4th lane, 2nd lane, kang tinampo.
maiwasan na dyan, Migo, ang tinampo sa lugar na yan. Okay. Ang sarap, Migo, ako baga motorista man, daily ako nagamotor. Dahil matibay, Migo, sa pagmotor. Ang iba baga, una mo, as if there is no tomorrow. Iyo baga. Sa pagmotor kaya, dapat, pero kung bumangga ka, mas ka nang bugtak mo kikwan, ki protective gear, di ba? Dahil man yan nangyari, Migo. Dahil man, parang kakiproteksyon. Kanag motor ako ka ito, ang siko ko may may suto bagang gari. Nagbubugtak dyan sa siko, sa tuhod, igwa dyan. Sa mga pad. Sa spine. May kaya lang itong sa spine, pigahali kunugad. Kaso kasunod mo, dahil mo na-feel. Yes. Basta, Migo, ang masabi talaga sa mga, Migo, ang masabi talaga sa mga motor, dahil hindi pagpasalihan ang motor nindo. Maski sa mga champion, maski sa mga champion na baga sa motor, harayin ang unyan, ay ang baga. Iyo. Dahil matibay sa pagmotor niyo, kaya extra careful talaga. Yeah. Okay. Unless talaga, kung ika na sa pigtoyo, pero kung magpa-arab-arab ka dyan, may kalalagyan ka. Sabi ko nga pero may nasa disadvantage point. Yes. Duwan ruida mo. Di ba? Kung bagay man sana sa motor niyo, pag na-disquilo ka, either mapilay ka, or 6 feet below. Yeah, okay. Pag nag-slide ka, may tama ka, pirme. Ata na. Yan ang pigasabi. Dapat ang motor at tamaran mo na, so tama sana pagpadala dyan. Yun mo sana, Migo. Friendly advice. Yeah, okay. Sige, Migo, salamat Salamat. Magkontabi kita, mag-ingat po kita. Collaborative efforts dapat sa mga agencies concerned pag maway dining. Gariyan kasali, dapat, pirmayang kasali, aleko for immediate relocation of post. Yung nga pero, suposte, nasa gilid man, tabi pa ding Chris. Kaya lang, so imagine mo sa kanal, nasa luwas ang kanal, sa gilid sa poste. Grabe, so paka-impakang nagkuhan kan biktima. Pulis palan ito dyan nyo. Kairak man. Hello? Hello? Yes? Po, good morning. Morning, sir. Opo. So, ano ko mo sabi sa imo, hindi po sa magkakasay. Namaran si wala po ang kulorong, lalo na yung pansakawol, pati sa mga e-bike, pagating mo yain na. Baka kay kolorom. Ano po, mga tricycle? Pansakawol, so, mga pansak na kikagang source. May sidecar, napadyak? Tapos, pati mga e-bike. Opo. Hindi mo na siya magkarasta na, hindi kayo. Sige po, ipaabot sa lokal na gobyerno ma-regulate yan, ha? Iya po. Pabisit ako kay Jomar. Iyo nga ni. Mapista pala dyan, Sen. Madyan ako sa piyesta nindo. May, ano? Iyo, 30, di ba? Okay, sige. Salamat, Migo. Sabi. Iyo. Sige po. Salamat. Okay. Mag-ingat kita ha sa pagmamaneho, tabi. So, mag-ingat po. Tangani po na dahil mina buwis nin buhay. Kita tabi na mga ako nga ni. Akong motor na sadit. Kanso pandemic baga. Natakot na ako magmotoronal. Hello? Good morning. Good morning. Yes, sir. Mag-iingat ka nga alanganin na oras. Amigo? Po. Ang pigiris lang tatabi sa pagmotor. Nag-ano ka ba yan, duman? At paguna ko nga ni Amigo, paguna ko, may meeting kami sa Boy Scouts of the Philippines. Salap ko sa oras ng duman ko. Ay, Diyos ko. Marasa pa. Amigo, hapot pa. Taday ka makagaling sa may DCGB, sampangan me. Bye-bye. Hapot pa.
Sarawayon ka. Okay, bye. Bye-bye. Param na ako. Tako naman, imbestigaran naman din ako ngunya na aga. Salamat kan sa rong pagantabay. Bareta alas 7 po. Susunod na. Sabi ni Pading Chris, bata plano ko magbakal motor. Natakot lo. Dahil ka pa rin magmotor pa. Tama na na auto mo tabi pa rin. Okay na yan. Salamat po. Masunod na. News Director Mar de la Cruz. Asin po, sexing Jasmine Baloloy. Salamat kan sa rong pagantabay. Goodbye. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag